Etika batuk adalah tata cara batuk yang baik dan benar untuk mengurangi risiko penyebaran kuman dan menjaga kebersihan lingkungan sekitar. Berikut ini adalah beberapa prinsip etika batuk yang umumnya disarankan. Tutup mulut dan hidung. Saat batuk atau bersin, tutuplah mulut dan hidung Anda menggunakan siku bagian dalam atau tisu bersih. Hal ini membantu menangkap partikel-partikel yang terlepas dan mengurangi penyebaran droplet ke lingkungan sekitar. Kemudian, jangan menyimpan tisu yang telah digunakan kembali ke saku atau kantong Anda. Buanglah tisu pada tempat sampah. Setelah batuk atau bersin, segera cuci tangan dengan sabun dan air mengalir selama minimal 20 detik. Jika sabun dan air tidak tersedia, gunakan pembersih tangan berbasis alkohol dengan kandungan minimal 60% alkohol. Memakai masker dan menjaga jarak. Jika sedang batuk atau memiliki gejala flu, upayakan untuk memakai masker dan menjaga jarak dengan orang lain, minimal 1 hingga 2 meter. Hal ini membantu mengurangi risiko penularan penyakit melalui droplet yang terhirup oleh orang di sekitar.